Al-Idrus, orang yang pertama kali bergelar Al-Idrus ini adalah Habib Abdullah. Habib Abdullah, anak daripada Habib Abu Bakar As-Sakran. Habib Abu Bakar As-Sakran ini anak daripada Habib Abdurrahman Asy-Syakran. Syakran itu gelar, diberi gelar dengan orang tua. Jadi dan itu diakui masyarakat. Syakran itu artinya pemabuk. Syakran itu pemabuk. Jadi Abdurrahman pemabuk. Cuma lain mabuk minuman, Bang. Mabuk zikir. Mabuk zikir. Satu pimpinan lah. Tapi karena Sidin masih kekanakan, kada diberikan masuk, kada boleh masuk. Nah jadi, ayo kada dibolehkan orang masuk, boleh Sidin situ mah. Keluar Sidin daripada majelis itu di kiau Sidin jin. Jadi jin sebujurnya bisa di kiau. Memang orang nang ada karamahnya, ada memang ada ilmunya lah. Di kiau jin, lalu jin tadi disuruh dengan Habib Abdullah tadi itu masuk ke majelis itu dengan memakai pakaian surban, bersurban, ganal bolangnya ganal. Lillahi ala ihsanih wa syukru lahu bi taufiqihi wa amtinani. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah ta'ziman li sya'nih. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh ad-da'i ila ridwanih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ikhwanih wa salim tasliman katsira amma ba'du. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan berkah limpah rahmah, taufik, hidayah serta inayahnya, sehingga pada malam hari ini kita bisa berkumpul di majelis Ar-Ridha ini. Mudah-mudahan perkumpulan kita pada malam hari ini diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala, dan hal ini mudah-mudahan menjadi bukti, salah satu bukti cintanya kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salawat serta salam mudah-mudahan selalu dilimpahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarga, sahabat, pengikut-pengikut beliau sampai hari kiamat. Mengabulkan daripada hajat Kanda Habib Ridwan Al-Idrus. Mungkin malam hari ini kita berkesahan aja, berkesah, mengesahkan orang-orang soleh. Inda dzikril solehin tanzilur rahmah. Ketika di satu tempat itu dikesahkan orang-orang soleh, maka di tempat itu akan diturunkan rahmat. Rahmat bagi nang mengesahkannya, rahmat bagi nang mendengarinya, rahmat bagi tempat itu, rahmat pun dapat di kampung itu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mencurahkan rahmatnya kepada kita semua, bil khusus Al-Habib Ridwan Al-Idrus selaku rais daripada Majelis Taklim Ar-Ridha ini. Al-Idrus, orang yang pertama kali bergelar Al-Idrus ini adalah Habib Abdullah. Habib Abdullah, anak daripada Habib Abu Bakar As-Sakran. Habib Abu Bakar As-Sakran ini anak daripada Habib Abdurrahman Asy-Syakran. Kalau jar kita Asgab.
Sebujurnya kalau tulisannya yang bujur tuh asyaqaf. Cuma siqolnya orang Arab itu menyambat qaf itu jadi asyghab. Kalau jar orang Banjar asgab. Padahal kalau yang bujurnya tuh asyaqaf. Tulisannya tuh kok asyaqaf. Habib Abdurrahman Asyaqaf ini yang bergelar Faqih Muqaddam Sani. Kalau Faqih Muqaddam awal kan Muhammad bin Ali Ba'alawi, yang bergelar Syekh Faqih Muqaddam. Nah, Habib Abdurrahman Asyaqaf ini punya majelis luar biasa lah, majelis besar lah majelisnya. Beliau ini kalau pas waktu majelis itulah majelis, pas waktu sidin misi apa tausiah, dari rumah sidin itunya majelis itu tersendiri di musola. Jadi mulai rumah sidin ini banyak orang di luar-luar inilah. Jadi mulai rumah sidin ini kalau sudah pas sidin hendak apa misi majelis itu, nah terbuka hatapnya, terbuka seorang naik, saat naik sampai di atas hatap musola tuh terbuka juga hatap musola tuh, turun langsung pas di peimaman langsung mulai alhamdulillah langsung mulai ini apa tausiah. Jadi sidin ini kada banyak pender, kada bisa kalau kayak kita kan aja pakai sahan dulu kan macam-macam. Sidin langsung habis selesai apa selesai tausiah, assalamualaikum langsung terbuka lagi langsung ke kamar. Itu salah satu apa salah satu ciri wali, memang itulah salah satu ciri aulia Allah Ta'ala tuh kada banyak pender. Kada banyak pender. Sebenarnya bila banyak pender itu biasanya banyak salahnya. Bila banyak salahnya itu bisa banyak dosanya. Itu salah satu ciri aulia Allah, apalagi kalau wali afdal itu khusus. Lah khusus kalau wali afdal tuh kada banyak pender, kada banyak kisah. Cuma bukan semua wali pengen kena ada, cuma kisah banyak juga pender lah, cuma pendernya yang bermanfaat. Kalau wali-wali masyhur kan mesti banyak pender karena mau pang berdiam. Itu wali masyhur. Nah, dari situlah maka Abdurrahman ini diberi gelar Asyaqaf, artinya hatap, terbukanya atap. Asyaqaf. Salah satu ciri wali juga itulah kada banyak makan. Itu ciri wali. Menurang mengaku wali cuma makannya gancang, habis 3 piring 4 piring diwaluhinya tuh lain wali ini tuh. Nah, karena salah satu ciri wali itu kada banyak makan, kada banyak guring terus orangnya pengguring. Lain wali itu, mengaku wali lain. Itu ciri-cirinya. Kalau ciri nang khusus di Al-Quran itu apa? Inna awliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Sesungguhnya wali-wali Allah itu la khaufun alaihim, tidak ada rasa takut pada mereka, dan mereka tidak pernah duka cita, kada pernah bersedih. Wali itu, ngaran wali itu kada pernah sedih, selalu gembira. Lahumul busra, mereka senantiasa gembira, kada pernah sedih, kada pernah kayak kita tungut, mikirkan kada berduit, mikirkan isuk apa nang hendak dimakan apa, kada kayak itu. Mun ngancak ungut masih bakaku wali lain tah, karena kada sesuai dengan definisinya. Masih sedih, masih tekutan lagi, tekutan kalau misalnya kena kada dihormati orang, tekutan kena kalau kada dibari orang duit, tekutan kena kalau dimusuhi orang, tekutan kena tekutan. Lalu akhirnya apa? Ih. Lain wali tuh.
Wali itu tidak pernah takut dan kada pernah duka cita. Nah, Abdurrahman Asy-Syaqqaf ini punya anak namanya Abu Bakar Asy-Syakran. Ngaran sidin Abu Bakar, Syakran itu gelar. Diberi gelar dengan orang tua. Jadi dan itu diakui masyarakat. Syakran itu artinya pemabuk. Syakran itu pemabuk. Jadi Abdurrahman pemabuk. Cuma lain mabuk minuman, Bang. Mabuk zikir. Mabuk zikir. Satu ketika orang-orang kampung ini dihebohkan dengan suara zikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la, nyaring suaranya. Dicari dari mana asalnya, kata tetamu. Cari. Sekalinya orang melihat ke atas, ada sidin di atas. Di atas awan. Mabuk zikir. Bisa kita merasakan mabuk zikir itu bisa kalau kita bujur-bujur menghayati, tahu kaifiat zikir. Ini zikirnya ada ilmunya aja lah, karena sembarangan Bang lah. Cuma sembarangan juga pahala juga Bang, cuma kada tercapai tujuan daripada untuk mencari nikmatnya zikir itu tadi nah. Nah itu kan yang diijazahkan oleh Rasulullah kepada Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Kaifiat zikirnya. Dan zikir itu kalau kita berzikir itulah kalau nak merasakan manisnya, cuma pertama itu kan hanya manis Bang, sakit dahulu lah, gelisah dahulu, panas dahulu. Kenapa? Karena zikir itu membakar iblis-iblis yang ada di awak kita nih nah. Dikisahkan di hadis itulah jadi sebuting tangannya nah, sebuting tangannya dia ada 1000 iblis. Di sebuting tangan tuh aja, di lain lagi ada 70.000. Nah, cuma zikir yang kayak apa yang bisa membakarnya itu tadi. Jadi zikir yang diberi makna, dimaknai. Gak usah banyak-banyak sebagai latihan. Sebuting makna aja gin dahulu atau 2 kah 3 kah. Misalnya kita berzikir la ilaha illallah, mulut kita la ilaha illallah, di dalam hati kita tiada yang patut disembah selain Allah. Mulut kita kedua la ilaha illallah, di dalam hati kita tiada yang kutakuti selain Allah. Mulut kita la ilaha illallah, di dalam hati kita. Jadi berbarengan antara mulut dengan di hati itu berbarengan, kada bergantian, kada berbarengan lah. Tiada yang kutakuti selain Allah, tiada yang kucintai selain Allah, tiada yang kuharapkan selain Allah. Terus kayak itu lah, diulang-ulang makna itu tadi diulang-ulang. Nah itu kalau bisa mengamalkan yang kayak itu, insya Allah pada akhirnya bisa merasakan lezat manisnya, bahkan tadi bisa sampai mabuk. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Di dalam tiada yang ku takuti selain Allah, tiada yang ku cintai selain Allah, tiada yang ku harapkan selain Allah. Terakhir penutup daripada zikir hendak ditutup. La ilaha illallah, yang ada hanya Allah. Abdurrahman Habib Abu Bakar As-Sakran. Maka beliau diberi gelar As-Syakran.
pemabuk, mabuk daripada ibadah, mabuk daripada zikir. Nah, Habib Abu Bakar As-Sakran ini diisi anak, ngarannya Habib Abdullah. Nah, Habib Abdullah inilah orang yang pertama bergelar Al-Aidrus. Atau Al-Aidarus. Asal katanya itu Tairus, itu ngaran singa. Ngaran singa putih yang terkenal pemberani. Habib Abdullah Al-Idrus ini pada masa kecilnya sekitar umur 12 tahunan itu datang ke satu pertemuan rapat lah, pertemuan untuk pemilihan pimpinan lah. Tapi karena Sidin masih kekanakan, kada diberikan masuk, kada boleh masuk. Nah jadi, ayo ada dibolehkan orang masuk, boleh Sidin situ mah. Keluar Sidin daripada majelis itu di kiau Sidin jin. Jadi jin sebujurnya bisa dikiau. Memang orang nang ada karamahnya, memang ada ilmunya lah. Di kiau jin, lalu jin tadi disuruh dengan Habib Abdullah tadi itu masuk ke majelis itu dengan memakai pakaian surban, bersurban, ganal bolongnya ganal, kayak ketaraan ayam. Nah, masuk ke majelis itu, begitu jin tadi masuk, datang, assalamualaikum, rame orang datang bersalaman, salaman, cium tangan, bolak-balik. Dimuliakan, disilahkan duduk di tempat yang anu kan. Padahal ini kada denang tahunya siapa nih ini, kada denang tahunya. Yang jelasnya melihat dulu kan. Nah ini melihat ini pakaian bebolang apa anu kan. Paling kada alim lah ini. Karena kita rata-rata manusia deh memandang ilmu tuh dari pakaian. Bila orang pernah berjubah, bebolang ganal, alim. Padahal lain di situ letaknya ilmu, al ilmu fis sudur la fis sutur. Ilmu itu di dalamnya, di dalam hati. Lain di pakaian. Kada pakaian itu kada menjamin orang tuh berilmu. Banyak kayak orang yang kada berilmu, kada tahu. Lah. Dan banyak orang pakaian biasa-biasa sekalinya alimnya luar biasa. Artinya kita jangan tertipu dengan pakaian, dengan penampilan. Dimuliakan tadi, duduk di bangku lah. Nah datang Habib Abdullah ini tadi, datang masuk, assalamualaikum ilal ahad. Assalamualaikum kecuali satu nang kada ku beri salam ya Sidin. Jangan orang gelak, lihat ini nang tadi disuruh bulik. Siapa yang kada diberi salam? Didatangi Sidin, anu tadi apa? Nang disalami orang bolak-balik tadi dihambat Sidin lawan surbannya, pak, langsung berubah jin. Nah dari situ orang melihat ini punya keistimewaan. Nah lalu diciumi orang kepalanya. Nah satu kisah, satu riwayat itu asbab daripada dapat gelar Al-Idrus itu karena itu tadi diciumi orang kepala tadi, artinya sebagai pimpinan itulah diciumi, itu salah satu sebabnya. Sebab lain karena memang ketika Sidin waktu itu Sidin memang terkenal pemberani orangnya, pemberani apalagi terhadap kebatilan. Karena tadi salah satu makna daripada Al-Idrus itu adalah singa yang pemberani. Nah maka diberi lakap, diberi gelar lawan orang tuanya sendiri, yaitu Habib Abdullah Al-Idrus yang pertama telah Al-Idrus. Habib Abdullah Al-Idrus ini berisi anak
Habib Abu Bakar Al-Idrus, itu anak Sidin, Habib Abu Bakar Al-Idrus. Ini unik juga nih, kisahnya unik juga. Waktu betianan hamilnya Habib Abu Bakar Al-Idrus ini kuitan Sidin, kuitan bini, kuitan laki ini ribut halu-halusan lah, beda pendapat masalah ngaran anak nih kayaknya siapa. Orangnya hanya masih dalam kandungan, masih halus lagi kandungannya, cuma sudah ribut dah. Nang mama hendak mengarani Abdullah, nang bapak hendak mengarani Abu Bakar. Artinya apa nih? Artinya nang mama wali, nang bapak wali kasab. Lah, tahu bahwa di dalam parut ini laki-laki. Jadi nang mama hendak mengarani Abdullah, nang abah hendak mengarani Abu Bakar. Nah, lalu keluar Sidin dari alam rahim ini, keluar di masjid, ke masjid. Orang kada tahu siapa ini. Nah, langsung Sidin berpander. Jadi Sidin apa? Aku Abu Bakar bin Abdullah. Padahikan mama abahku ngaranku Abu Bakar. Hilang habis itu. Maka ketika lahir maka diberi ngaranlah Abu Bakar. Abu Bakar bin Abdullah Al-Idrus. Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Idrus ini ketika sudah dewasa disuruh dengan uang tuhannya tadi Habib Abdullah Al-Idrus disuruh, kamu kalau usah berdiam di sini, pindah aja, hijrah kemana Abah? Ke Adan. Maka hijrahlah ke Adan Habib Abu Bakar Al-Idrus ini. Hijrah ke Adan, sampai di Adan ditahan orang. Kamu kada boleh diam di Adan. Kalau hendak berdiam di Adan harus menampaikan paling kada sebuting keramat. Karena orang yang tinggal di Adan itu kada boleh berdiam di Adan itu kecuali wali. Adan itu kota wali. Lah. Adan itu Yaman lah. Kalau dari Yamannya tuh saya sekitar 30 kiloan lebih ke Adan itu. Jadi kota wali. Nah, ditahan orang tadi, kada boleh masuk ke Adan, kada boleh berdiam di Adan kecuali bisa menampaikan karamat. Lalu Sidin berdoa, mengadakan ke langit, berdoa, Ya Syama, subbi laban walad Abdullah dahal Adan. Hai langit, minta hujan susu, turunkan susu. Aku anak Abdullah Al-Idrus hendak umpat berdiam di Adan. Hujan susu. Nah, tahu orang sudah, wah ini ternyata memang punya karamah, boleh diam di Adan. Tuh Habib Abu Bakar Al-Idrus. Mun kita tuh bisa nangka itulah, nah, bisa berjualan susu kita, stomat, ya sama, subi laban, buat dibolek, jual. Nah pada waktu Syekh Muhammad Arsyad itu selesai menuntut ilmu di Mekah, Sidin singgah Sidin di Adan. Sesampainya di Adan, masuk Sidin ini di pasaratan banyaknya orang nih lah, banyaknya tamu. Jadi Sidin ini masuk ke rumah, cuma kada tapi terperhatikan dengan tuan rumah nih lah, karena banyak tamu tadi juga kan.
Jadi permisi sidin setumat. Permisi ulun hendak keluar setumat. Keluar, Syekh Muhammad Arsad ini keluar. Bahaya keluar habis itu masuk dah. Masuk membawa setangkai kasturi, buah kasturi. Ada daunnya masih segar masih. Jadi apa itu jar orang sana kan kada tahu apa itu tuh. Ini buah khas Borneo. Khas Borneo. Buah kasturi hanya tadi ku ambilkan. Melihat nangka itu kan, wah ini berarti lain orang sembarangan ini nih. Langsung orang nang di situ di adan tadi, ya sama subbi laban walad Abdullah dahal adan. Hai langit, turunkan susu, ini anak Abdullah datang bertamu ke adan. Syekh Muhammad Arsad itu kan anak Abdullah, kuitan sidin ngaran Abdullah. Lah. Walad Abdullah dahal adan. Turun susu. Dan susu itu sampai sekarang kalau sekarang kada tahu lah, wallahu alam kada tahu lagi. Cuma ketika Guru Ijai masih hidup, susu itu masih ada. Ketika Guru Ijai masih hidup tuh susu itu masih ada ditampaikan sidin. Membawa sidin oleh-oleh dari adan tadi ke Borneo, Kalimantan Selatan. Ya sama subbi laban walad Abdullah dahal adan. Syekh Muhammad Arsad ini ngaran sidin sebujurnya dan Syekh Muhammad Arsad. Syekh Muhammad Arsad itu ngaran barian raja. Karena sidin ini menuntut ilmu di Mekah itu dibiayai oleh raja. Lalu diberi ngaran oleh raja Muhammad Arsad. Kalau ngaran sidin bujurnya Ja'far bin Abdullah. Ke atasnya itu kabur. Maka di sini ada perselisihan antara orang ahli ini nasab apa segala. Di situ ada yang memadahkan Syekh Muhammad Arsad ini juriyat Rasulullah, ada juga yang memadahkan kada karena kabur, masih nasabnya itu kabur. Ada selisih, jadi kabur itu ada selisih sekitar 300 tahunan ada tuh. Wallahu alam lah tuh. Cuma yang jelas sidin ini orang istimewa tuh jelas sudah. Adapun masalahnya itu tuh kita kan usah ngurusin itu. Menurut pribadi husnuzon billah, husnuzon aja, baik sangka aja. Dahulu tahun 96 tahun 96 dulu ulun diijazahkan dengan Guru Ijai amalan tawasul kepada Habib Abdullah Al-Idrus ini. Ya Kudus a'tinil pulus wa man adani pamampus bibarkati Habib Abdullah Al-Idrus. Itu amalkan jasidin. Bila mau mengamalkan itu jasidin, insyaallah hidupnya bagi diri pribadi ulun sendiri mudah-mudahan bermanfaat. Salah hilap ampun maaf. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak atas nasihatnya dan ilmu yang beliau sampaikan, yang selalu kita amalkan di Majelis Ta'lim Ar-Ridho ini, yaitu ratibnya Al-Habib Abdullah bin Abu Bakar Al-Idrus yang karomanya beliau sampaikan tadi. Mudah-mudahan bermanfaat kepada kita dan menambah keyakinan kita siapa Habib Abdullah Al-Idrus. Jadi Habib Abdullah Al-Idrus ini adalah syahid. Kenapa Sibul Kutub? Ayahnya kutub, abahnya, mertuanya
dan pamannya itu Umar Muhdar itu kutub, dan bini beliau Aisyah itu kutub, dan anak beliau pun kutub. Jadi beliau ini sohibul kutub. Ya mudah-mudahan dengan kita